Við erum stödd hér í Sumarlæðabæja Ásarheppi, þar sem ekki fyrir svo löngu reis eitt glæsilegasta hestús og reiðhöll landsins. En við erum ekki komin engin til þess að fræðast sérstaklega með það, heldur reiðhallargólfið. En það mikilvægt þegar að maður byggir svona aðstöð að huga vel að reiðhallargólfi, því að þar fer jú þjálfun og tamning á þeim verðmætistu gæðingum fram og þetta ég líka eitthvað algengasta þrætu epli hestamanna, það reiðhallargólfið, það ýmist of hart eða of mjúkt eða of sleipt. Þannig að kannski þeir bara með lausnina hér við þessu og hjá mér Ólafur, bústjóri í Sumarleiðabæ og við ætlum að taka hann tali og spyrja nokkra spurninga gólfið. Jæja Ólafur, til hamingju með þessa glæsilega aðstöð og sæll og blessaður. Blessaður, takk fyrir það. Og það fer vel að sitja hér á þessum glæsilega Massey Ferguson. Já, ég sit nokkuð oft á honum. Við erum komin einnig til eins og ég sagði til þess að fræða staðist reiðhallagólfið. Nú þetta búið að vera, hvað þetta þriðja árið sem notkun? Já. Þannig að það komin ágætis reynsla á þetta. Það komin góð reynsla á þetta og þetta stendur sig mjög vel, þetta gólf, myndi ég segja. Við erum mjög ánægði með það. Hvað myndirðu segja ef við byrjum bara byrjunin, á hverju fóruðu því að velja þetta gólf og hvar fenguðu það og hvaðan kom hugmyndin og svoleiðis? Hugmyndin, Þetta náttúrulega, svona gólf eru þekkt erlendis og ég bjó í Svíþjóð á sínum tíma, 1.5 ár og sá svona gólf þar og svo svona fór ég að velta þessu fyrir mér og hérna ásamt eigundum staðarins, Birgir og Silju og hérna svo varð úr að við fórum til Þýskalands, eða ég fór til Þýskalands og hérna komst þar í sambandi við menn í gegnum þá hérna í ver og hérna Og svo var þetta úr, þeir komu hérna þjóðverðinni líka og skoðu hérna að staður og hérna og svo þetta útkoman. Bara mjög vel lukkað. Ef þú segir mér aðeins, hvernig þetta frábrugðið þessum venjulegu reiðhallagólfum sem við þekkjum kannski hér á landi? Hvað í gólfinu bara til að byrja með? Já, í gólfinu undir var náttúrulega bara jafnað vel, bara möl sem að hérna var fengið nú Ingólfsfjalli og svo komu sérstakar plastgrindur sem eru fyrir svona reiðhallagólf og sem eru sem sagt læstar saman og eru hérna yfir öllu gólfinu og í það var sett sem sagt vikur í til hálfs og hérna og svo sandur sem var fluttur inn frá hérna Þýskalandi og hérna svo kallar kvartsandur og sem var svo settur yfir hérna og sérstakt fíberflísefni sem að blandast við það og þetta bara ótrúlega vel lukkað myndi ég segja og svona þetta gól líka, ég held að grindurnar í því líka og þetta gerir náttúrulega kemur ekki þegar út að vinna á þessu tæki sem ég með hér semst að herfa það kemur ekki semst möliðan eitt upp og gólfið helst mjög jafnt myndi ég segja og hérna Og svo bara, maður fann líka þegar maður var að labba á þessum grindum að það var svona ákveðin fjöðrun og mikt í þeim. Komum við að því hérna í innganginum að þetta nú, menn geta gert alls konar byggingar og gert þetta fallegt og flott en við erum alltaf aðeins til að þjálfa hesta, þá hlýtur þetta að snúast það og þú gefur þessu gólfi góður raun hvað það var þar. Ég gef þessu gólfi bara bestu meðmæli sem hægt ég náttúrulega búin að vera í reiðhöllum út allt og hérna, eins og segi, mér finnst þetta bara frábært gólf, þetta líka þetta svona rosalega góð hljóðvist í því líka maður svona oft þú veist, það glýmur ekki mikið maður finnur að hestan líður vel á því Já. Hvernig þrjú ár segjum við sem þetta búið verið notkun hvernig hefur viðhald verið, hvað þarftu að huga? Viðhald, það náttúrulega bara eins og allstar við náttúrulega bara reynsum úr hófum og mokum með allan skýt sem kemur hérna og bara eins og við gert allstar held ég í reiðlum en svo bara Við höfum ekki þurft að bæta einu inn, skilur við höfum bara, svo náttúrulega ég með græju hérna sem ég keiri yfir gólfið og svona jafna og þú veist, þetta er í rauninni gott að halda þessu við, mjög gott. Og svo ertu mér sérstaka vökun og græju, það sem þú getur líka, eiginlega styrtir það ekki hvernig gólfið hversu þetta og hversu stíft og svo leys? Jú, það eiginlega sem sagt, ég get styrt svona stimmleikanum í gólfinu með þessu vökunarkerfi og sem við tókum líka og það kemur mjög vel út. Og það þá aðalega eftir árstíðum hversu heitir úti og annað hvað þú þarft að vöka mikið? Já, það svona, já, maður svona finnur það bara út svolítið sjálfur, og hérna, og svo það á tímastilli, þannig að maður getur látið það fara hvenar tímans sólarhengs sem í gang, þannig að við erum meðlega voða lítið varfið að það sé verið að vatna hérna,
Svo líka sem eitt sem maður tekur eftir þegar maður bara labbar hérna inn að þetta svona bjartari sandur ef við getum orðað svoleiðis en vanir þannig að gerir svona bjart yfirbragð í reiðhöllun og það náttúrulega líka sem maður fann eftir að hafa gengið hérna þessum ekki mikið ríkmengun og veggjum og svoleiðis þannig að það virðist fylgja þessu líka. Já, það ég eins og segi það sára, það ekkert rík sem kemur hér og ekki af gólfinu sko, það er alveg og náttúrulega bara ja bara mjög svona þægilegt að umgangast þetta myndi ég segja. Og það ver sem að þið kaupið í gegnum með kaupið af Já. Og hvernig hefur samskiptin verið við það fyrirtæki? Bara frábær og þeir stóðu sig alveg rosalega vel í þessu og hérna eiga bestu þakkir skildar fyrir það. Það bara kom bara mjög vel út. Þannig að þú gefur þessu bara 10 einkunn og mælir með því að fólk hugi að betur aðra hérna gólfum hér á landi eða hvað? Ég gef þessu alveg bestu einkunn sem hægt að gefa og ég allavegana þetta besta gólf sem ég hef komið á. Og hérna ég fengi til mín líka hérna þekkt testa fólk hérna á Íslandi og sem hefur prófað gólfið og bara sammála mér í því. Heldur að þetta gæti verið lausnin við þrætu epli allra hestamanna sem eru þegar að keppnir hefjast í reiðhöllum, það allt þekki þó umræðu, það alltaf eitthvað. Þetta eitthvað sem gæti bjargað þeir umræðu? Þetta er allavega hana, ég held að sé ekki hægt að komast í betra reiðhöllagólfið þetta. Hérna, það er bara þannig. Æ, hérna sjáum við svo úðunagræðu og við ætlum að láta hana baða okkur aðeins. Já, það er málið. En það kannski ein spurning viðbót svona sem að nú kannski höfuð spurning. Hvernig líður hestunum á gólfinu? Eru beygjur, sleipar, þú veist, hvernig er það allt? Nei, beygjur eru bara mjög fínar. Hrossun líður vel á gólfinu og það er líka, gólfið ekki að skríða undan hestunum. Já. Það er bara frekar stamt og svona, myndi ég segja, hestvænt og maður finnur það á hrossunum, sérstaklega ungu hrossunum. Núna förum við í bað, hvað þetta margir millimetrar á sekundu hérna? Það kemur ljós. Það svona styttast í það. Ég aðeins að fá kvíðan út yfir þessu. Já, en þú, ég skal haldi í hendina þau. Takk fyrir það, þetta lítur vel út. Já, þetta lítur að vera þægilegt svona heitum sumar degi aðeins að kæla sig. Mjög þægilegt og hérna, þetta svona já, þetta nú fer þetta byrja. Já, já. Við erum áhyggjur á tökumanninum. Já, ég er svolítið áhyggjur á honum, já. Nú þá takk okkur. Þetta bara léttur úði. Léttur úði, já. Mjög góður. Eitt sem ég á eftir að spyrja, það er kostnaður við svona gólfvöll. Það lítur náttúrulega að kosta eitthvað og hvað getur þú sagt okkur því? Kostnaður, já. Gólfið kostaði svona eins og eitt góður hestur, myndi ég halda. Mm-hmm. Og það er, já, svolítið í startinu. En ég, líftíminn þessa gólfs er, eins og ég hef kynnt mér, er kannski 20 ár. Já. Og við höfum ekki þurft að gera fyrir það í 3 ár, þannig að það kostar líka að vera að keyra inn nýju efni endalaust. Þannig að viðhaldskostnaðurinn er töluvert minni heldur en í svona þessum eðlilegu gólfum sem við þekkjum kannski? Ég myndi halda það, já. Væri sára lítill. Nú rigning. Það kom í sumar.